Nýðstöng með afskornum hrosshausi var reist í landi Skrauthóla á Kjalarnesi. Ábúendur telja að skýra hótun sé að ræða og vona að lögregla komist til botns í málunum. Fjármálaráðherra segir að tíminn leiði í ljós að óánægja með söluna á hlut ríkisins í Íslandsbanka sé umfram tilefni. Óánægja sé eðlileg í ljósi þess að ákveðið hafi verið að rannsaka söluferlið betur. Formaður Framsóknarflokksins segir umræðu ummæli hans á búnaðarþingi að hún snúist að það séu sveitarstjórnarkosningar framundan. Stjórnarandstaðan fordæmir ummælin. Rússar horfa fram á gríðarlegan samdrátt í þjóðartekjum, segir sérfræðingur í málefnum Rússlands. Þrátt fyrir mikla tekjur af jarðefnaeldsneyti spáir rússneski seðlabankinn rúmlega 20% af verðbólgu. Úkraínskur knattspyrnumaður sem kom frá Mariupol til Akureyrar til að spila með KA segir lítið heima að sækja þar sem að Rússar hafi lagt heimili hans í rúst. Hann segir framtíðina óljósa og tekur einn dag í einu á Íslandi. Gott kvöld. Nýðstöng með afskornum hrosshausi var reist í landi Skrauthóla á Kjalarnesi í morgun. Ábúendur sem hafa átt í deilum undanfarin misseri segjast miður sín og vona að lögregla komist til botns í málinu. Fréttastofa settist niður með Lindumjöl, ábúanda að Skrauthólum fjögur í vikunni eða sólsetrinu líkt og hún kallar það, til að ræða nágrannaerjur sem þar hafa staðið yfir að undanförnu. Linda rekur nokkurs konar andlegt samfélag, heldur kakoseremóníur og syngur og dansar með fólki hvaðanæfa að undir dynjandi trommuslætti. Þó vakti hún athygli í vikunni fyrir tantrahátíðir sem hún heldur á staðnum. Ég einstaklingur, vel fjaðraður einstaklingur sem öðruvísi, að nálgast lífið á annan máta, að kjósa lífsleið sem að hugsanlega ber fram aðra mynd, heimsmynd. Þetta sagði Linda í vikunni, en nú komin nýr tónn, bæði hana og nágranna hennar, því Nýðstöng var reist á landi þeirra í morgun, sem samkvæmt heiðnum sið merkir bölvun. Hver tekur höfuð af hesti? Ég hef ekki tilfinningu fyrir. Hvaðan svona eins og kemur? Lögregla og matvælastofnun voru kölluð til og fjarlægðu hausinn eftir að hafa tekið skýrslur af ábúendum. Kristjana segist hafa verið verulega skelkuð og hefur ekki treyst sér til að fara aftur heim til sín. Ég tekur sem hótun. Það bara þannig. Það ekki þetta skilja þetta nýtt öðruvísi. Og Guðni, maðurinn minn formaður landssambands hestamannafélaga og hvernig á maður auðvitað að skilja þetta? Hérstu á einhverjum tímapunkti að þetta væri mögulega hrós frá ykkur? Ég allavega, þegar að ég svona, þetta settist aðeins að þú voru með tvö hrós heima þá leitinn á tún aðtöðu hvort að þau voru ekki alveg heil, þau voru svo betur fyrir heil og ég vildi náttúrulega bara byrja því að bruna hérna niður í hesthús og aðtöðu hvort að vera ekki lægi með öll hrósin hér. Hrós Kristjánu voru öll heil og enn óvíst hvaðan höfuðið kom sem og hver stóð að ótaðinu, en málið í rannsókn lögreglu. Ég var að mynda að setja hrossi mín út í naðan og ég var mjög bara óklætt, sko. Þannig líður mig bara með þetta. Þetta ógeðslegt. Báðar telja ljóst að hótun sé að ræða, en veit að þú ekki raun hverjum hún beinist gegn. Og þetta getur ekki verið út af einhverju nágranna ergju. Það sem að samtali hefði geta gerst yfir kakobolla, það getur ekki verið. Innviðarráðherra spyr hvort hörð umræða ummæli hans á búnaðarþingi tengist þeim eða sveitarstjórnarkosningunum framundan. Stjórnarandstaðan fordæmir þá hugmynd hans og segir ráðherra skulda 2000 Íslendinga afsökun. Tveggja vegna hlé verður gert á þingstörfum eftir daginn í dag vegna sveitarstjórnarkosninganna. Dagskráin í dag var þétt og hófst á því að fjármálaráðherra sat opinn fund fjárlaganefndar söluna á hlut ríkisins í Íslandsbanka þar sem hann var spurður spjörunum úr. Allir aðrir myndi maður halda stjórnmálamenn sem hafa bara svona snefilega virðingu fyrir sko siðmenntu samfélagi væru búin að segja af sér út af hverju einasta máli í þessu. Heldur í alvöru að komast upp með þetta?
Þetta er bara áróður sem þú ert að þylja hérna upp og þú flytur hann hingað inn í þessa nefnd líka og ég hef bara aldrei átt í vandræðum með það að mæta kjósendum í þessu landi, gangi gegnum kosningar, mæta þér og öðrum mótframbjóðundum, svara fyrir mig og mín mál. Innviðar á þeirra og formaði framsóknarflokksins var spurður Íslandsbankasölun á þingfundi og sagði hann sérfræðinga hafa brugðist og hann væri ósáttur við að framkvæmdin hefði mistekist. Aðspurður sagði ráðherra hann treysti fjármálaráðherra en ekki bankasýslunni. En Sigurður Ingi var spurður ummæli hans í tengslum við búnaðarþing. Hann sagðist hafa beðist afsökunar og sammælst við viðkomandi að ræða það mál ekki opinberlega sem hefði tekið þungt á hann og fjölskyldu hans. En Sigurður Ingi hafði aðrar skýringar á umræðunni nú. Eða það bara vegna þess að það eru sveitarstjórnarkosningar eftir hálfan mánuð? Bara sveitarstjórnarkosningar eftir hálfan mánuð og að framsóknarflokkurinn farinn að taka fylgi af öðrum flokkum? Er það virkilega svo? Það varð uppi fótur og fit í þingsal eftir þessi orð og þingmenn stjórnarandstöðunar fordæmdu þau. Hvað ætlið þið að gera? Til þess að berjast gegn kerfisbundnum rasisma í þessu landi? Og svari var ekkert. Og reyna að koma því þannig fyrir að það hef verið reynt að klekkja á Einari Þorsteinssyni út af þessu. Innviðaráðherra skuldar tugþúsundum Íslendinga aðra afsökunarbeiðni vegna þess að hér áðan þá dró hann hana tilbaka og hann gerði það með fyrirlitningu. Ég veit það að hæstvirtur innviðaráðherra einlægur í sinni afsökunarbeiðni hvort sem það hér eða þegar að hæstvirtur ráðherra hitti viðkomandi. En öll gerum við vissulega mistök á lífsins leið. Fjármálaráðherra segir óánægju almennings með sölu ríkisins á hlut í Íslandsbanka eiga sér eðlilega skýringar. Sérstakt sé að spyrja manninn á götunni hvort lög hafi verið brotin þegar að málið í rannsókn líkt og gallup gerði í vikunni. Tíminn leiði í ljós að gagnrýni á málið sé umfram tilefni. 68% þeirra sem tóku þátt í könnun sem Gallup birti í gær Íslandsbankamálið telja að lög hafi verið brotin þegar hlutabréfi bankanum voru seld í lokuð útboði. Nærri 9 af hverjum 10 fannst að illa hafi verið staðið á útboðinu og 7 af hverjum 10 þykir ekki nóg að ríkisendurskoðun rannsaki málið heldur verðið að skipa sérstaka rannsóknarnefnd Alþingis. Ég var nú í fyrsta lagi að segja mér mjög sérstakt að spyrja svona manninn á götunni að því hvort hér hafi lög verið brotin. Þetta er einhvers konar dómstóll götunnar. Við erum nú með ágætis fyrirkomulag hérna á Íslandi til þess að fara yfir það og ég tel að það sé í góðum farvegi hjá ríkisendurskoðun í augnablikinu. Hann segir að þetta ekki að koma neinum á óvart að efasemdir og almenn óánægja ríki málið eftir að ríkisstjórn, bankasýslan og Seðlabankinn hafi sagt að það hafi komið upp álitamál varðandi söluna sem þarfnist frekari skoðunar. Annað væri skrítið. Held að sé langbest að bara bíða eftir því að fá niðurstöðu þeim athugunum sem eru komnar á stað og ég ítreka það sem ég hef sjálfur áður sagt. Við náðum flestum okkar markmiðum en svona varandi framkvæmda endan og varandi gagnsæi upplýsingagjöf þá var ekki staðið nægilega vel að þessu og það brýst fram í óanægju. Alveg vafa lítið sko þá bara líður fólki svona með þetta. Þetta hafi ekki verið nógu vel heppnað og það er allt annað heldur en við stendum að. Bjarni segir að markmiðum gott verð, dreift eignarhald og fjölbreytni í eigendahópi hafi engu að síður verið náð. Að það er mjög snúið mál að framkvæma útboð með þessu fyrirkomulagi þegar er verið að selja ríkiseignir. Nei, auðvitað kemur þetta mér á óvart að við séum í þessari stöðu en ég tel að í mörgum atriðum þá sé gagnrýnin langt umfram tilefni og ég held að tíminn muni að sýna það. Seðlabankinn Rússlands lækkaði í dag stýrivexti úr 17% í 14. Sérfræðingur í málefnum Rússlands segist ekki sjá þess nein merki af stríðinu sé að ljúka. Vaxtahækkunin var meiri en spáð var. Stýrivextir í Rússlandi voru 20% í lok febrúar. Rúblan hefur verið að styrkjast en Seðlabankinn spáir að verðbólgan í áslok verði 18-23%. Bankastjóri Seðlabankans Nayib Bulina, hún hefur nú alveg sagt að ástandið sé ískyggilegt framundan. En auðvitað eru rússar að horfa fram á sko gríðarlegan samdrátt í þjóðatekjum 8-10% sko það er alveg fyrir sér og ég meina efnahagurinn mun dragast saman. Jón segir Pútín halda því fram að viðskiptaþvingarnar séu áskorun. Rússar geti sjálfur framleitt þau matvæli sem hingað til að verið flutt inn. Það verður þetta miklu erfiðara þegar við erum komin í tækni og nýsköpun og í raunin ekki hægt.
En þetta er það sem að svona mælskuleg stjórnmálamannina gengur út á að það verði jújú, það verður erfitt svona á næstunni en við bara förum að við getum framleitt allt sjálf sem við höfum keft frá öðrum sko. Hvort að það síðan sannleikurinn er annað mál. Frá því að stríði hófst hafa Rússar selt jarðefnaeldsneyti fyrir 63 milljarða evra. Hernaðurinn kostar sitt og meðan hagur almenningsversnar, Jón segir að orkustríði sé rétt að byrja. En þeir virðast vera sannfærður það að það sé ennþá meiri erfiðleikar framundan í Evrópu við að hætta að taka við þessari orku heldur en fyrir þá að missa allavega tímabundið tekjurnar af henni. Hann segist ekki sjá neinn merki þess að stríðinu ljúki á næstunni. Nei, það er engin merki þess innan Rússlands að það sé einhver bilbugur og maður sé fyrirsagnir í rússnesku blöðunum sem að segja sko að Evrópa býr sig undir langt stríð og það er svona ákveðin írónískur tónn í þeim og ráðamenn er að tala á þessum nótum. Jón segir að rússar vanmeti samstöðu Evrópusambandsins og NATO. Þarna sjáum við í rauninni átök sem að eiga eftir að halda lengi áfram að minnstakosti á meðan Vesturlönd ætla raunverulega að hjálpa Úkraínumönnum að standa gegn innrás og hernámi rússa og úkraínsku landi. Sko ef við horfum á hérna pólitíkina og efnahagsmálin þá sjáum við að þetta verður langt. Ungur Úkraínumaður sem kom frá Mariupol til Akureyra til að spila fótbolta með KA segist taka einn dag í einu. Húsið hans var eyðilagt sem og allar eigur skömm eftir að hann kom til landsins. Oleksi Bíkov er 24 ára atvinnumaður í fótbolta sem lengst af hefur leikið með FC Mariupol í efstu deild úkraínsku knattspyrnunnar. Hann var staddur í æfingaferð í Tyrklandi þegar hann og félagar hans fengu fregnir af stríðinu. Мы с моей командой ФК Мариуполь были на сборах в Турции и как раз 24 февраля мы должны были возвращаться в Украину. И в аэропорту в Анталии нам сказали, что полет отменяется из-за того, что началась война. Пустота какая-то, не понимали вообще, что происходит, никто не верил до конца в это. Все сразу начали звонить семьям, знакомым, друзьям, спрашивать, что как. Ferðin til Tyrklands dróst á langinn og eftir mánuð kom upp svo staða að hann geti farið til Íslands og leikið með KA sem hann þáði. Þá höfðu foreldrar hans flúið til Moskvu og eiginkona til Tjekklands. Hann hefur því ekkert farið heim síðan innrásin hófst enda segir hann að það sé lítið heima sækja þar sem rússar hafi lagt heimili hans í rúst. Þá hefur hann ekki náð sambandi við fjölmarga vini sína í borginni auk þess sem hundurinn hans er týndur. Hann segir erfitt að ráða í framhaldið, það ráðist að því hvernig staðan verður í heimalandinu. Сейчас тяжело говорить о будущем каком-то, сейчас живёшь одним днём и не знаешь, чего ожидать. Ну, по крайней мере, я здесь до 30 июня, у меня контракт, дальше. Hann er ekki eini knattspyrnumaðurinn frá Úkraínu sem hefur komið hingað til lands eftir að stríðið hófst því mars samt til landsliðskonan Anna Petrik við Breiðablik. Þá fengu Keflvíkingar miðjumanninn Ivan Kaljusný til liðs við sig nú á dögunum. Oleksi segir samfélagið á Akureyri hafa tekið sér opnum örmum. Ну, сказать, что хорошо это мало сказать. Здесь очень приветливые люди и в клубе, которые помогают во всём. Я не сильно владею английским языком, не могу свободно разговаривать, но ребята помогают и всегда отзывчивые, всегда придут на помощь и Slátra þarf öllum laxi í einn af eldisstöðum laxa í Reyðarfirði. Veira sem veldur sjúkdómnum blóðþorra greindist í stöðinni. Þetta er önnur stöðin sem þarf að loka tímabindið í firðinum vegna verunar en framkvæmdastjórinn vonar að þriðja stöðin sleppi. Laxar voru með eldi á þremur stöðum í Reyðarfirði og í vetur þurfti að slátra öllum laxi á stöðinni við Griphalda þegar veira sem veldur blóðþorra í laxi greindist í fyrsta sinn á Íslandi. Næsta stöð við, Sigmundarhús, var undir ströngu eftirliti vegna nálægðar við hina stöðina og nú hefur veiran greinst þar líka. Við vorum kannski búin að gera líka ráð fyrir því að þetta gæti gerst en auðvitað er það þannig, þetta er það fiski sem við hefðum átt að slátra á næsta ári. Stærsti hlutin á þessum fiski er náttúrulega bara mjög lítill, nokkur hundruð grömm. Það er þarna fisku sem að er svona milli 1 og 2 kíló og það verður farið í að gera verðmæti úr þeim fiski. Sjúkdómurinn er ekki hættulegur fólki eða öðrum spendýrum. Aðrar fisktegundir geta borið smit en ekki veikst. Aðeins eitt sýni af næstum 300 var jákvætt sem minkar líkur á smiti frá stöðinni en það getur borist 5 kílómetra með straumum. Laxar búast við að eldistöðin við Vattarnes í Reyðarfirði sleppi.
stöðin sem að sem sagt, er þá utanlegri fyrðinum, hún er alveg 10-11 kilometra fjarlægt, þannig að hún er mjög langt í burtu. Þessi veira er bara eins og margar aðrar veirur út allt og geta síðan þá stökkbreyst og orðið rauninni veira sem hefur skaðleg áhrif. Það er líklega þannig að hún hefur stökkbreyst sér sem sagt fyrir í vetur og smitið hefur síðan komist yfir. En með því að taka núna út þessa stöðu strax í fullu samráði við MAST að fá að telja við sem búin að komast alveg í fyrir þetta. Oddviti Framsóknar í Reykjavík segir að stjórnmálafólk verði hætt að tala Reykjavík niður og boðar skemmtilegri borg. Hann ætlar að setja húsnæðismál og málefni barnafjölskyldna í forgang komist hann til áhrifa. Við erum í sögulegri stöðu, Framsókn í Reykjavík, til megi klappa. Það var fjölmennt á opnun kosningamiðstöðar Framsóknarflokksins við Ármúla, þar sem búið var upp á tónlistaratriði Pilsur og Gos og oddvitinn ávarpaði stuðningsfólk sitt. Málefnalisti flokksins verður kynntur með formlegum hætti í næstu viku, en oddvitinn segir að húsnæðismál verði í algjörum forgangi, þar sem stemt verði að því að bæði byggja hraðar og meira í borginni. Hér er sú stað að Seðlabankinn hefur sagt frá því að helmingurinn af verðbólgunni í landinu er vegna þess að það vantar lóðir í Reykjavík. Aukið framboð muni leiða til lægra húsnæðisverð og flokkurinn beinir sjónum sínum að Keldnalandi. Það hefði verið hægt að byrja að skipuleggja þetta land strax og flýta borgarlínunni allalegð frá miðbænum og ekki bara upp á höfða, heldur líka inn í Keldnalandi. Langflestir aðrir flokkar hyggjast byggja upp á Keldnalandi, Úlfarsárdal, Gufunesi og víðar. Er eitthvað stefna eitthvað frábrugðin öðrum? Í sjálfum sér ekki. Ég meina að þessu leiti, það sjá það allir flokkar í dag. Að þrátt fyrir þá uppbyggingu sem hefur átt sér stað í borginni, að þá vantar miklu meira. Málefni barnafjölskyldna verði sömuleiðis í forgangi. Það er náttúrulega að eyða biðlistunum eftir leikskólaplássum. Það eru 800 börn á biðlista í dag og þau voru jafnmörg fyrir síðustu kosningar. En Einar segir ekki síður mikilvægt að gera borgina, líkt og hann orðar það, skemmtilegri. Ég saknaðist bara að nágrannar sveitarfélögin tala það að og íbúarnir þar að Hafnfirðingar segja að ég er svo stoltur Gaflari og Kópavogsbúar segja að það er gott að búa í Kópavogi og Mosfellingar eru stoltir af sinni sveit. Það er langt síðan að ég hef heyrt Reykvíking segja að ég er stoltur að þeir búa í Reykjavík og ég held að stjórnmálamennirnir beri dálítið ábyrgð. Svokölluð listalest tók stefna á Skagafjörði vikunni en hún er mönnuð 16 listkennslu nemendum frá Listaháskóla Íslands. Þau eru öll starfandi listamenn. Verkefnið er hluti af barnamenningarverkefninu List fyrir alla en þar heimsækja listamennirnir og grunnskólanemendur allt land. Í listalestinni mætast allar listgreinar í listasmiðjum og í lokinni er sett upp sýning á afrakstrinum. Sýningarstjóri er Sigga Björg Sigurðardóttir myndlistarkona og var verkunum komið fyrir í menningarhúsinu Miðgarði. Listalestin er að þessu sinni hluti af Sæluviku og barnarmenningarhátíðinni Skrúnaskralli sem haldin er í fyrsta skipti á Norðurlandi vestra. Það voru nemendur á unglingastigi í Varmahlíðaskóla, Skóla austan Vatna og Árskóla sem tóku þátt í verkefninu. Og meira af yngra fólki. Samfestingurinn hátíð félagsmiðstöðvana á landinu er nú haldinn á Ásvöllum í Hafnarfirði. Þar er líka Anna Lilja Þórisdóttir, fréttamaður. Anna Lilja, þetta er í fyrsta skipti síðan fyrir faraldur sem hátíðin er haldinn. Það hlýtur að vera mikið fjör og gleði þarna. Það er jú heldur betur eins og þú sérð. Nú, það eru tvö ár síðan samfestingurinn var síðast haldinn. Nú hér eru 4500 krakkar og hér verður landslið tónlistafólk sem skemmtir þeim, 400 starfsmenn passu upp á að hér fari nú allt fram eins og það á að fara. En hér eru tveir fulltrúar ungmennaráða, félagsmiðstöðuna. Já, það er langt síðan svona viðburu hefur verið haldin. Hvaða máli skiptir þetta? Þetta skiptir auðvitað gríðarlegu máli upp að bara halda eðlilegu félagslífi á unglingastigi. Samfestingurinn er líklega stærsti viðburður bara ársins hjá íslenskum úlingum og bara stór hluti af því að vera á úlingastigi er að mæta á samfestingin og það sést auðvitað þegar það eru 4500 úlingar af öllu landinu hérna og það er bara frábært að geta haldið þetta og við getum ekki haldið þetta síðan 2019 og það eru allir hérna komið í fyrsta skipti. Og á hverju má eiga von í kvöld? Það er mikil spenna í loftinu og allir krakkarnir komnir í stuð en meðal annars í kvöld munu Páll Óskar, Stuðlabandið, Dýti Dóru Júlía,
Eitt og Steindi og fleiri stíu á svið og þetta var sannlega bara algjör veisla og mjög eftirminnilegt kvöld. Algjör veisla og eftirminnilegt kvöld og það lítur út fyrir að stefni akkurat í það en veislun ekki alveg lokið vegna þess að morgun þá söngkeppni samfjörs og hún verður sýnd í beinni útsendingu á RÚF en við kveðjum hérna frá Ásvöllum. Kæri þakki fyrir það og góða skemmtun. Sigurður Jónsson viðurfræðingur segir að á morgun verði suðvestan gola eða kaldi en stinningskaldið all hvass norðvestan til. Skýjaðin úrkomu lítið landið vestanvert en annars yfirleitt bjart viðri. Hiti á bylnu 7-15 stig, Sigurður fyrir nánar yfir viðurhorfurnar á loknum fréttum. Kastljós verður á sínum stað að loknum viðurfréttum og íþróttum. Eva Björk Bindisdóttir ætlar að segja okkur hvað ber helst í heimi íþróttana. Lið eru yfirleitt talin vera sigurstranglegri á heimavelli. Við skoðum málið og könnuðum hver mikilvægur heimaleikjarétturinn í raun. Ralf Rangnick, knattspyrnustjóri Manchester United, hefur verið ráðinn þjálfari austurríska karlalandsliðsins í fótbolta. Og heimsmeistaramótið í snóker í fullum gangi þessa dagana. Þetta og fleira í íþróttum eftir fréttir. Helstu fréttinnar. Nýðstöng með afskornum hrossausi var reist í landi Skrauthóla á Kjalarnesi. Ábúendu telja um skýra hótun sé að ræða og vona að lögregla komist til botns í málunum. Fjármálaráðherra segir að tíminn leiði í ljós að óánægja með sölun á hlut ríkisins í Íslandsbanka sé umfram tilefni. Óánægjan sé eðlileg í ljósi þess að ákveðið hafi verið að rannsaka söluferlið betur. Formaður Framsóknarflokksins segir umræðum ummæli hans á búnaðarþingi snúast að það séu sveitarstjórnarkosningar framundan. Stjórnarandstaðan fordæmir þessi ummæli. Rússar horfa fram á gríðarlegan samdrátt í þjóðartekjum, segir sérfræðingur í málefnum Rússlands. Þrátt fyrir miklar tekjur af jarðefna eldsneyti spáir rússneski seðlabankinn rúmlega 20% af verðbólgu. Úkraínsku knattspyrnumaður sem kom frá Mariupol til Akureyra til að spila með KA segir lítið heima sækja þar sem rússar hafi lagt heimili hans í rúst. Hann segir framtíðin óljósa og tekur einn dag í einu á Íslandi. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum líka á að það hægt að sjá og heyra dagskrá okkar í snjalltækjum, símum og spjaldtölvum með RÚV-appinu. Vefurinn RÚV er uppfærður allan sólarhringin, þessum fréttatíma lokið. Njóti helgarinnar og verði sæl. Á RÚV í kvöld.